A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh bun qangx duqv caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih yaac tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv dienx taaih haih tengx duqv nduov mienh muoz-doic nyei hnyouv caux ceix mienh muoz-doic nyei sienx fim ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ndaangc mbuo aengx oix jiez gorn borqv jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nduov muangx zunh doz waac yiem E^fe^so. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo benx mbuo nyei fin-saeng yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih se hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Lengc jeiv meih se hnamv yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh za'gengh duqv zoix yungz daaih, bun yie mbuo Iu-Mienh maaih Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv nyei kuv fienx yaac zunh taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun Iu-Mienh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv. Ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih nyei en yaac aengx bun duqv longc dienx taaih zunh meih nyei kuv fienx, taan meih nyei Ging-Sou, bun mienh muoz-doic haih muangx haiz Ziouv nyei Ging-Sou liuz aengx haih bieqc hnyouv, haih bangc naaiv ceix nduov mienh muoz-doic nyei sienx fim. O Ziouv aac, ih hnoi yie yiem naaiv lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo koi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv caux jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei mienh muoz-doic. Ziouv aac, yie daux gaux weic yietc zungv dauh dauh mienh muoz, bun Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng yaac dorh njaaux yie mbuo mouz laanh mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih hlo faaux maaih gorn-ndoqv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv jiez gorn doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh tengx dorh yie mbuo, daan yie ganh dongh zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac zunh cuotv benx Ziouv nyei hatc maaz, benx Ziouv nyei waac, haih tengx duqv mienh muoz-doic nyei maengc. Haaix joux dongh gorngv daaih maiv mengh baeqc fai maiv bieqc hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh longc Singx Lingh haih goiv daaih benx kuv waac, goiv daaih benx longx nyei zien leiz, longx nyei waac haih tengx mienh muoz-doic bieqc hnyouv Ziouv nyei hnamv, bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, yie jouh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi zunh doz nyei houx-dauh se gorngv taux maaih cing-nzengc nyei maengc. Maaih cing-nzengc nyei maengc weic haaix diuc longc jienv? Mbuo sienx Tin-Hungh maiv hnangv ganh dauh zienh. Ganh dauh zienh se maiv cing-nzengc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv mbuo sienx nyei mienh muoz oix zuqc maaih maengc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh. Hnangv mbuo mangc taux mienv fai miuc-fangx se hnangv nor, maiv cing-nzengc zeiz nyei fai? Mbuo cingx daaih buatc ninh mbuo haaix dauh dongh ninh mbuo sienx miuc-fangx fai sipv mienv fai zoux ziex nyungc mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc zaangc yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo zunv zaangc jienv mingh gunv zoux hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc gunv la'hlopv jienv mingh, maaih hienx auv hienx nqox, maaih zoux ziex nyungc baamz zuiz jienv mingh yaac maaih. Weic zuqc bun cing ninh mbuo nyei sienx fai ninh mbuo nyei zienh fai dongh ninh mbuo zaangc nyei wuov maiv cing-nzengc, maiv haih tengx duqv ninh mbuo nyei maengc longx faaux, maiv haih tengx duqv ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei sienx fim, mbuo gunv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei maengc gunv cing-nzengc jienv mingh. Gunv kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc cing-nzengc jienv mingh. Mbuo nyei nzuih yaac guangc waac-huv, guangc jienv mingh. Liuz mbuo nyei nzuih yaac oix ceng Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh dongh sienx Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc zeiz nyei fai? Naaic bun cing gorngv Tin-Hungh nyei fangx zeiv duqv biux mengh cuotv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Wuov laanh mienh nyei maengc jiez gorn manc-manc tiuv hnangv Tin-Hungh camv jienv faaux, fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, ziouc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ziouc maaih Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv fai maaih Ziouv Yesu nyei fangx zeiv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Cingx daaih maiv hnangv loz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo mangc Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi E^fe^so da'feix zaang 17 mingh taux 24 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^fe^so da'feix zaang 17 mingh taux 24 hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. 19 yiemc. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Naaiv se dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh. 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Maiv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. 21 gorngv, Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex nyei njaaux nyei zien leiz, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dorngh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zanc-zanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. 23 yiemc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Baulo fin-saeng duqv kuinx E^fe^so jiu-baang, bun ninh mbuo jiez daaih yiem da'yietv zaang gorngv jienv daaih gaax Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en lengc jeiv ginv ninh mbuo, zuotc ninh mbuo nzuonx daaih, weic zuqc Yesu, kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, fioux ninh mbuo cing-nzengc, maaih Singx Lingh nqaapv jienv yienx ninh mbuo sienx nyei maengc. Naaiv se gorngv taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh njoux daaih nyei mienh. Weic naaiv yiem 17 cingx daaih gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh oix zuqc maaih maengc cing-nzengc, oix zuqc maaih maengc zuangv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Oix zuqc hnangv haaix nor haih zoux fai maaih maengc puix dongh Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo oix mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc taux buo norm longc jienv nyei dorngx fai buo norm gorn-ndoqv bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Fai se gorngv mbuo beiv taux mbuo faaux tei maaih buo kang tei haih tengx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Se da'yietv se gorngv taux oix zuqc guangc nqoi loz-maengc. Naaiv se da'yietv kang tei yiem 17 yiemc mingh taux 19 yiemc, duqv gorngv taux mbuo oix zuqc guangc loz-maengc. Hnangv haaix nor guangc loz-maengc? 17 gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac fih hnangv, kuinx ninh mbuo mv dungx bun ninh mbuo hienx auv hienx nqox fai mv dungx baaix miuc-fangx. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Baulo yaac aengx kuinx E^fe^so jiu-baang fai Giduc mienh yiem naaiv norm jiu-baang gorngv ninh kuinx sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou fiev daaih maiv zeiz weic bun maiv sienx nyei mienh, mv baac lengc jeiv se bun taux jiu-baang, se bun taux dongh sienx nyei mienh gorngv, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, loz-hnoi mbuo yiem mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo se hnangv yiem maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih haaix nyungc mbuo zoux dongh hnangv maiv sienx Tin-Hungh. Mv baac ih zanc gorngv sienx liuz Yesu oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se dongh haaix dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang gorngv oix zuqc maiv dungx yiem hnangv loz. Weic haaix diuc? Weic zuqc dongh ninh mbuo yiem hnangv maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo hnamv nyei sic se maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, oix zuqc guangc nqoi loz-maengc se maiv yiem hnangv maiv sienx nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx nyei mienh hnamv nyei sic se maiv lamh longc. Mbuo buatc zien nyei fai? Mbuo mangc taux napv jaax lungh ndiev naaiv norm baamh gen, dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo hnamv cuotv nyei jauv, zaeng jaax mborqv jaax, hienx auv hienx nqox fai hoic mienh, daix mienh, luv mienh, pienx mienh, zoux ziex nyungc dongh maiv zeiz Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Naaiv deix yietc zungv zoux daaih nyei jaa-sic fai zoux daaih nyei jauv nyei sic se zuotc Saadaan, mienv nyei hungh nyei fangx zeiv, weic zuqc maiv sienx nyei mienh, Ging-Sou gorngv, benx Saadaan nyei fun-faqv. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc goiv, oix zuqc guangc loz-maengc, weic zuqc maiv sienx nyei mienh hnyouv hmuangx, hnamv waaic nyei jauv, liuz hnyouv yaac ngaengc, maiv muangx zien leiz, maiv muangx Tin-Hungh kuinx. Liuz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 19 gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv cing-nzengc nyei nyungc-nyungc sic. Maiv sienx fai loz-maengc nyei aapv eix se yiem Saadaan gunv. Ninh mbuo hnyouv hanc yaac zoux maiv cing-nzengc nyei nyungc-nyungc sic. O, naaiv se benx dongh maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnamv, maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei en, fai maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, fai maiv gaengh duqv zoix yungz daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv mbuo duqv laengz zuih gorngv mbuo benx Giduc mienh, duqv zoix yungz sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo nyei hnyouv oix haaix nor guangc naaiv deix aapv eix. Zeiz nyei mbuo maiv cing-nzengc, maiv dunh yunh, mv baac mbuo maaih hnyouv oix manc-manc jiez gorn hnangv nor guangc jienv mingh. Maiv maaih hnyouv oix zoux maiv cing-nzengc nyei nyungc sic. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Guangc nqoi maaih hnyouv eix leiz. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mangc naaiv porv mengh nyei waac oc, yiem Ging-Sou yaac gorngv guangc naaiv norm eix leiz, ninh yaac maaih eix leiz hnangv taux mbuo jaiv nor, jaiv nqoi. Naaiv se gorngv mbuo nyei maengc, loz-maengc se hnangv lui-hlopv nyei lui-houx, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo nyei loz-maengc se hnangv lui-hlopv nyei lui-houx, dongh mbuo mingh ndeic mingh ceux daaih liuz, lui-hlopv mbuo oix bieqc biauv oix bueix nyei ziangh hoc mbuo hnangv jaiv nqoi, zeiz nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc se hnangv lui-hlopv nyei lui-houx. Mv baac dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc jaiv nqoi loz-maengc, eix leiz guangc nqoi loz-maengc, haaix nyungc dongh maiv cing-nzengc nyei mbuo zuqc jaiv guangc mingh. Naaiv se oix zuqc bangc Singx Lingh tengx mbuo, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo oix zuqc a'hneiv bun Singx Lingh maaih buonc yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo guangc nqoi loz-maengc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh Baulo fin-saeng njaaux taux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Guangc liuz hnangv haaix? Yiem 20 mingh taux 21. Guangc liuz se oix zuqc zuqv siang-maengc fai zipv siang-maengc yiem Yesu daaih. Yiem 20 mingh taux 21 gorngv, mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz jiex gorngv ninh nyei jauv-louc yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Haiz daaih nyei, hoqc jiex daaih nyei se gorngv nzutv zunv nzuonx taux kuv fienx nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo zipv Ziouv Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, zuotc Yesu nyei nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo zipv Ziouv Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc, dongh mbuo duqv hoqc jiex, doqc jiex, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc hnangv nor, zuotc jienv gan Ziouv Yesu. E^fe^so jiu-baang duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo nzuonx gorn taux E^fe^so da'yietv zaang, da'nyeic zaang, da'faam zaang, dongh Baulo jiez gorn njaaux taux kuv fienx, njaaux taux Tin-Hungh hnangv nor jaa-ndaangc ginv dongh sienx nyei mienh. Ih zanc bieqc taux da'feix zaang, ninh mbuo duqv hoqc jiex hiuv taux, yaac duqv sienx liuz aqv. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ei jienv wuov sienx kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih ni, yie ni, mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih ndongc haaix lauh? Mbuo duqv sienx Ziouv Yesu fai zoix yungz daaih ndongc haaix lauh? Hnangv naaic, duqv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu nyei jauv, oix zuqc zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc, zuotc Yesu nyei nyungc. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih zuotc Yesu nyei nyungc fai? Fai meih corc ei ganh nyei aapv eix, fai meih zuotc baamh gen nyei jauv? Da'faam norm te, fai da'faam norm dorngx longc jienv bun mbuo maaih cing-nzengc nyei maengc se bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc. 23 taux 24 gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mienh muoz-doic, setv mueiz bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv goiv hnyouv yienc eix benx siang-mienh. Goiv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo bieqc hnyouv dorngc, yangh dorngc, sienx dorngc, mbuo zuqc goiv daaih sienx kaux Yesu zeiz nyei fai? Zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv goiv mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv dorngc, funx dorngc, bieqc hnyouv dorngc, ih zanc mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo duqv sienx kaux Ziouv nyei zien leiz liuz, mbuo hnangv nor goiv mbuo hnyouv aqv. Yienc eix se hnangv nor. Gorngv taux yienc eix, mbuo baamh mienh maaih eix fai mbuo maaih nyei ganh nyei aapv eix zuqc longc ziangh hoc. Mbuo goiv hnyouv naaic dongh mbuo zipv Yesu, sienx Yesu nyei ziangh hoc, nduqc dangh hnangv mbuo haih benx Giduc mienh. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo duqv faaux tin-dorngh se dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Naaic se mbuo duqv aqv, yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo nyei eix dongh loz-hnoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev daaih. Mbuo nyei eix fai mbuo nyei maengc dongh loz-hnoi zoux zuiz nyei jauv guenx daaih. Hnangv mienh gorngv nyungc zeiv, buov jiex in-mbiaatc nyei mienh fai hopv jiex diuv nyei mienh guenx daaih, yietc dangh guangc nor aqc duqv zeiz nyei saah? Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh hnangv nor yienc eix se longc ziangh hoc tiuv guangc jienv mingh, guangc jienv mingh. Fai mv baac longc jienv se da'yietv, dongh mbuo zoix yungz fai mbuo sienx Yesu ninh mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv hnangv nor oix guangc. Naaiv longc jienv. Mbuo dingc hnyouv ndaangc, gorngv oix guangc in, guangc diuv, guangc wuov zuiz aqv. Liuz, bun Singx Lingh tengx mbuo manc-manc yienc mbuo nyei eix, manc-manc yienc mbuo nyei eix, yietc hnoi jiex hnoi caux Tin-Hungh jiu tong, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, jouh Tin-Hungh, dongh mbuo zoux maiv duqv nyei, dongh mbuo ndiqv zuqc ndorpc nyei dorngx, fai dongh mbuo aengx zoux zuiz nyei dorngx, mbuo aengx kaux bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh tengx mbuo manc-manc maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv. Haaix nor yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, liuz bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo borngz nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se longc ziangh hoc hnoi jiex hnoi caux Tin-Hungh jiu tong, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, liuz bun mbuo haih goiv mbuo nyei eix, dongh loz-hnoi mbuo maaih hnyouv hnamv kungx oix zoux zuiz nyei eix, maaih hnyouv oix zoux maiv benx nyei jauv, fai maaih hnyouv im, fai maaih hnyouv hungh hec zoux zuiz nyei eix leiz, manc-manc tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh weic bangc Singx Lingh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se yienc eix. Ging-Sou gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei, mbuo nyei hnyouv. Da'yietv goiv mbuo nyei hnyouv ndaangc. Mbuo zuqc laengz bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv ndaangc. Se gorngv mbuo goiv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo dingc hnyouv oix yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv liuz nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix manc-manc yienc mbuo nyei eix, bun qaqv mbuo haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix. Liuz gunv zoux, gunv nitv fatv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, ziouc setv daaih benx siang-mienh, ziouc haih benx siang nyei daaih, benx dongh zuangv Ziouv Yesu Giduc. Mbuo seix samx mangc gaax mbuo ganh nyei maengc yietc fih hnangv, fai mbuo samx mangc dongh haaix dauh dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fin-saeng fai ni, dongh ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, yiem ninh mbuo jiez gorn sienx Yesu liuz, ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx hnoi jiex hnoi yangh gan Tin-Hungh nyei jauv nyei wuov deix mienh. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo manc-manc gunv zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux zeiz fai? Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh fin-saeng dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh daaih lauh, maiv gunv 40 hnyangx, 50 hnyangx, yiem ninh mbuo nyei maengc yietc liuz fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fai hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo nyei eix hnangv nor nzueic nyei zeiz nyei saah? Weic zuqc ninh mbuo nyei eix duqv zipv Tin-Hungh nyei fiem-fingx bieqc daaih. Ninh mbuo zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux, mbuo mingh caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong, fai mbuo mingh nitv fatv ninh mbuo, mbuo haiz maaih yietc nyungc maengc dongh maiv hnangv baamh gen nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo zuangv Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Mose nyei fai, mienh muoz-doic aac? Mose dongh ninh caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong mingh yiem gu'nguaaic Sinaai Mbungv 40 hnoi nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong liuz, hnangv nor ninh njiec daaih nyei ziangh hoc baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh mangc maiv duqv Mose nyei hmien weic haaix diuc? Weic zuqc Mose nyei hmien maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic zuqc Mose nyei hmien buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic zuqc Mose duqv nitv fatv Tin-Hungh 40 hnoi caux Tin-Hungh jiu tong liuz, ninh nyei maengc, ninh nyei hmien goiv tiuv maaih Ziouv nyei njang-laangc. Naaiv bun cing gorngv mbuo haih maaih cing-nzengc nyei maengc, se mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei hnyouv, oix zuqc longc ziangh hoc caux Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh manc-manc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux mbuo nyei maengc, njiec mbuo taux mbuo nyei hnyouv lingh wuonh caux mbuo nyei sin, taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmien, mbuo nyei eix goiv yienc maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuo nyei mbaeqc zeiz nyei fai? Naaiv se benx dongh mbuo Giduc mienh oix duqv buatc nyei zeiz nyei fai? Naaiv se dongh Baulo fin-saeng gorngv kuinx E^fe^so nyei Giduc mienh. Maiv daan E^fe^so nyei jiu-baang nyei mienh hnangv, yaac kuinx taux mbuo Iu-Mienh jiu-baang gorngv, se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu liuz, mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem mbuo nyei maengc, liuz maaih Ziouv nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Ging-Sou gorngv, yiem 24 yiemc hnangv naaiv gorngv, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc se haaix nyungc? Siang-maengc se hnangv nor? Ging-Sou gorngv, naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie maiv haih duqv siang-maengc, maiv haih duqv naaiv nyungc maengc, weic zuqc naaiv nyungc maengc yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh zeix daaih. Hnangv naaic, mbuo oix duqv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo zeiz nyei fai? Meih caux yie maiv haih duqv zoix yungz daaih se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv korv-lienh mbuo zeiz nyei fai? Maiv gunv meih doqc sou hlang, meih kauv sou hlang, meih doqc Ging-Sou ndongc haaix longx, fai meih mengh baeqc ziex nyungc wuonh zaang yiem naaiv baamh gen, mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh mbuo, maiv bun mbuo bieqc hnyouv, maiv duqv zoix yungz daaih, maiv duqv naaiv nyungc siang-maengc, meih caux yie yaac maiv haih bieqc hnyouv. Weic naaiv bun cing se gorngv ih hnoi mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei Yesu nor, bun cing naaiv benx Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Zeiz nyei, mbuo laengz nyiemc Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv koi mbuo nyei hnyouv, mbuo maiv haih nyiemc ninh. Se daaih maaih ziex dauh mienh Dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, muangx liuz muangx liuz yaac maiv bieqc hnyouv, muangx liuz muangx liuz yaac hnangv nor, maiv haih goiv hnyouv sienx Yesu, maiv haih zoix yungz daaih weic zuqc maiv gaengh taux ziangh hoc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz, mbuo duqv zoix yungz daaih, mbuo duqv sienx liuz Yesu nor, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv haaix dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx mv baac maiv gaengh sienx Yesu, mv baac corc muangx jienv nyei nor, yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, yaac tov Tin-Hungh nyei en korv-lienh, korv-lienh meih haih goiv hnyouv, haih laengz nyiemc, koi hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv nyungc maengc se hnangv nor zuangv Tin-Hungh fai hnangv Tin-Hungh, hnangv nor zoux horpc yaac cing-nzengc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mienh muoz-doic. Mbuo ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, mbuo zoux zuiz ziex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, naaic deix jauv horpc zuqc benx hnangv jangx loz-lui-houx mi'aqv, oix zuqc jaiv nqoi aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Yesu corc aengx zuqv jienv naaic deix loz-lui-houx, eix leiz corc maaih loz-maengc nor, bun cing mbuo maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv. Bun cing meih maiv haih duqv siang-lui, zeiz nyei fai? Se gorngv meih corc zuqv jienv loz-lui, meih hnangv nor longc siang-lui, maaih haaix nyungc eix leiz? Bun cing se gorngv meih sienx Yesu, meih za'gengh oix zuqc guangc loz-maengc, oix zuqc maaih hnyouv jiez gorn guangc ndaangc. Maiv gunv ih zanc corc guangc maiv gaengh duqv ndutv, mv baac zuqc maaih hnyouv guangc ndaangc. Liuz tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tov jiu-baang doic mienh muoz tengx meih, daux gaux weic meih, gorngv meih borngz taux naaiv nyungc jauv, meih maaih nyungc baav dongh meih borngz jienv nyei, bun fin-saeng caux meih lengc jeiv gorngv waac. Fin-saeng a'hneiv tengx meih. Fin-saeng a'hneiv daux gaux caux meih, caux jienv meih borngz, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh daux gaux weic meih. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Zuangv Tin-Hungh nyei maengc fai zoux duqv horpc liuz maaih cing-nzengc nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou cingx daaih gorngv duqv ziangh maengc. Se gorngv mbuo mangc mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou duqv fiev jienv porv mengh nqa'haav, duqv wuov joux waac yiem 4 zaang 24 yiemc zeiz aqv. Duqv wuov joux waac Janx-Gikc waac gorngv nor, zuqv jienv. Mbuo jangx duqv nyei fai 22 yiemc, guangc wuov joux waac eix leiz jaiv nqoi. Liuz 24 naaiv eix leiz jaiv nqoi loz nyei maengc, loz-maengc, liuz ih zanc zuqv siang-maengc. Duqv fai zuqv oc, ninh maaih eix leiz hnangv, fih hnangv. Eix leiz bun cing gorngv, meih zuqc bun Tin-Hungh nyei siang-maengc zuqv hnangv meih zuqv lui-houx, zuqv jienv siang nyei. Naaiv nyungc siang-maengc se hnangv haaix? Naaiv nyungc siang-maengc se zuangv Tin-Hungh. Naaiv nyungc siang-maengc se haaix nor? Zoux horpc nyei jauv. Naaiv nyungc siang-maengc se cing-nzengc, weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, loz-maengc se zuiz nyei fangx zeiv, Saadaan nyei aapv eix fai ganh nyei aapv eix, dongh zuqc Saadaan gunv jienv yiem Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc yiem ndau wuov E^nden Huingx. Wuov norm ziangh hoc zuiz daaih gunv jienv lungh ndiev mienh, doic jiex doic gunv jienv daaih taux mbuo, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nor, bun cing mbuo jaiv nqoi loz-maengc, guangc nqoi loz-maengc, mbuo jamv guangc jamv dangx naaic deix zuiz, zorqv loz-lui, loz-lui-houx, lui loz-maengc jaiv guangc liuz, zuqv jienv siang, duqv siang-maengc fai zuqv jienv siang-maengc, dongh zuangv Tin-Hungh, dongh zoux horpc, dongh cing-nzengc, dongh hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Weic naaiv, ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih gorngv maaih cing-nzengc nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie maiv haih maaih cing-nzengc nyei maengc, se gorngv mbuo ganh bangc mbuo nyei za'eix, bangc mbuo ganh nyei qaqv. Mv baac mbuo haih maaih cing-nzengc nyei maengc se bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maaih cing-nzengc nyei maengc oix zuqc guangc nqoi loz-maengc, dongh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic naaic oix zuqc guangc nqoi. Zipv siang-maengc yiem Tin-Hungh daaih, yiem Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih. Naaiv nyungc maengc se zuangv Tin-Hungh, hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Naaic se cing-nzengc nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv cing-nzengc nyei maengc fai? Meih oix maaih cing-nzengc nyei maengc nyei fai? Se gorngv meih oix maaih nor, meih gunv nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, fai meih mbuox Tin-Hungh, yiem meih nyei hnyouv ganh caux Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, ih zanc qiemx zuqc fai ih zanc hiuv duqv zien leiz, oix guangc loz-maengc, oix koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, oix maaih siang-maengc, dongh zuangv Tin-Hungh nyei maengc, dongh haih zoux horpc yaac cing-nzengc nyei maengc. Se gorngv oix nor, mienh muoz-doic, nqimv m'zing liuz caux jienv yie daux gaux. Yie aengx oix manc-manc dorh jienv mienh muoz-doic daux gaux, bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie haiz yie nyei maengc leih go Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yaac zoux zuiz. Ih zanc yie muangx haiz kuv fienx, yie oix goiv hnyouv sienx kaux meih. Tov Ziouv Yesu Giduc guangc nqoi yie nyei zuiz, guangc nqoi loz-maengc, dongh jiex daaih nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv. Yie tov koi yie nyei hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv, benx yie nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, fioux yie cing-nzengc daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv nyei en, bun yie nyei maengc haih benx siang-maengc, zuangv Tin-Hungh zoux horpc, yaac maaih cing-nzengc nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, haiz Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh fai ni, fai zoux dorngc, maiv gunv mienh hiuv fai maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. O Ziouv aac, ih hnoi haaix dauh dongh ninh mbuo hiuv duqv ganh se leih go Tin-Hungh, ganh zoux dorngc zuiz, fai caux maaih zuiz dongh oix zuqc borngz jienv maiv gaengh haih duqv hingh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh dongh ninh mbuo nyiemc ganh nyei zuiz, nyiemc ganh se mau, nyiemc ganh maiv maaih qaqv, hiuv duqv ganh zoux nyei zuiz se dorngc Tin-Hungh, mv baac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex naaic deix zuiz. Ih hnoi yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, Naa^saa^letv, hingh jiex yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zanc borngz jienv nyei zuiz. Naaiv nyungc zuiz hingh jiex duqv se kaux bangc Singx Lingh nyei qaqv. O Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun hnyouv qaqv, maiv daan hnyouv qaqv hnangv, yaac haih gunv jienv yie mbuo nyei aapv eix, gunv jienv yie mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nyei buoz, gunv jienv mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv, zoux nyei sic yietc zungv gunv nzoih liuz, haih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Ziouv orn hnyouv mouz laanh mienh ih hnoi, maiv gunv ninh mbuo haiz maiv maaih qaqv, haiz hnangv jangx leih go Tin-Hungh, fai haiz hnangv jangx maiv puix duqv, mv baac Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Maiv maaih haaix dauh haih puix duqv Tin-Hungh hnamv. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh hnamv korv-lienh yie mbuo, se mv zeiz yie mbuo benx kuv mienh, maiv zeiz yie mbuo zoux longx fai bun yie mbuo zoux duqv dunh yunh. Mv baac haaix dauh laengz nyiemc zuiz hiuv duqv dorngc, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en gaux wuov laanh mienh longc. Weic naaiv yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz dongh ih hnoi ninh mbuo haiz leih go Tin-Hungh, haiz dorngc Tin-Hungh, liuz yaac oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix maaih cing-nzengc nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac bangc Singx Lingh ken ninh mbuo souv jiez sin daaih. O Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv haaix dauh nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziouc zuoqv nyei oix guangc wuov laanh mienh nyei zuiz, liuz aengx fioux cing-nzengc daaih. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv bun dauh dauh dongh ih hnoi nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih mi'aqv, bun ninh mbuo nanv wuonv yaac sienx wuonv zien leiz, mv dungx bun baamh gen fai bun ganh nyei aapv eix, bun ganh nyei hnyouv baeng ganh haih guangc leih go Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih yietc liuz ndau wuov hnamv mienh yietc liuz maiv goiv yienc. Yie daux gaux bun yietc zungv ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx haih maaih maengc zuangv Tin-Hungh, zoux horpc yaac maaih cing-nzengc nyei maengc. O laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv kaux bangc Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv E^fe^so naaiv buonv Ging-Sou oc, aengx borqv jienv mangc mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Meih se benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Weic naaiv tov Ziouv caux mbuo dongh yiem, bun mbuo maaih cing-nzengc nyei maengc hnoi jiex hnoi oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.